Si, nos a bay e US Nationals, cu ta di World Tang Soo Do Association. Nos a bay cu un grupo di ongeveer 16 atleta, anto nos a bin cu 42 medaya. Si, el a bay hopi bon. Ah, nos a competi cu muchanan di 6 aña, anto te cu e mas bieu ta 18. US Nationals, si, nos a yegi competi den World Championship y nos a competi na varios camina den regional di Suramericano, tur eseynan caba, pero esaki ta prome bia cu nos a bay US Nationals. Prome bia cu boso nan ta bin cu medayanan cu premio? No, nos a bin semper cu hopi medaya. E bia aki lastimadamente door di e reglanan di US Nationals nos a gana un Grand Champion, pero nan no a duna nos e premio pasobra cu e tabata un US Nationals. Anto e ora esey ta e unico tristeza cu nos tin, pero nos muchanan a bin hopi bon prepara, nan a gana basta premio y anan no. Y bosonan ta preparando pa un otro competencia? Si, eigenlijk esaki ta un fogueo pasobra nos ta bayendo un competencia regional cu lo tuma lugar dia 11 di october na Puerto Rico. Anto esey ta eigenlijk e Centroamericano y Caribe. Mi a gana oro den forma arma den dos lugar, den sparring y kibra palo mi a gana di tres lugar. Esaki ta prome biaha cu bo ta participa? No, mi a participa mane hopi tempo pasa. Y bo a trece hopi premio manera awe? Si. Mi a competi na un US National pa black belt di adulto. Mi a competi den forms, forms cu weapon, sparring y kibramento di palo. Mi a yega bin cu varios titulo, pero esaki ta prome bia cu mane mi a echt bin cu, como ta bisa, oronan. Abo ta un di e atletanan mas privilegia mi a tende den e campeonato aki? Si. Si. Y como ta sinti? Sinti mi bon. Si, mane tur e trabao einan cu mi a haci a sali mane bon.